Mak. Ah, Mak, a bali? Eh, Imai, mah. Eh, ma Bunda, Mai, Mai? Bunda pai ka pasa, Mak. A kaba tu, Mak? Imai se lah. Eh, yo kalau ado Imai kan ndak dapek bautang tu. Lai, Mak. A dek Mak tu? Eh, Imai lah acok Uda kecekan. Jan mamak juo, ba Uda se lah. Mudo Uda lo mah. Eh, babini alun Uda lah tu. Mamak juo Imai. Iyo, Mak. Eh, iyo, Da. Jadi ka bali a Uda? Ha, tu ah. Kan lamak danga tu ah. Apo lah, Mai, ambiakan bahan masak langkok-langkok, Mai. Takah biaso, takah biaso jo Mak Imai. Ha. Ha, tunggu santai ya, Da. Ha, yo, Mai. Ha, ko balanjo Uda. Ha, ko lah langkok, Mai? Ah, lah cukuik lah, Mai, Da. Ha, iyo. Sia masak Uda ko? Eh, sia jo lah, Mai, tu Uda masak surang. Carilah tukang masak lai, Da. Eh, kalau itu aman tu nyo, Mai. Lamo lambek ko nyo ado tukang masak nah. Eh, lah, kalau itu Uda pulang lah, Mai, ah. Ansu-ansu masak lah, Mai, ah. Ah, jadi, Da. Oh, yo, Mai. Ah, apo ko masuakan ka bulan lamo? Adek Tek Mar tahu mah. Ah, yo, Mai. Ah, yo. Iyolah, Da. Eh, Mak Sege. Eh, Da Sege, Da Sege. Deh, iyo lah pakau lah deh. Ah, nan ka disamba kini tu yo. Nak makan awak ka awak ai. Laki bilo ko lah ka pulang. Jaleh tu. Nan pulang nan indak. Lah batindawan ai samba. Kan. Woi, dah masak mak ko? Lah balangau tuduang ah. Heh, tanyo ka mak lu. Heh. Ama ko masak maleh bana lah. Karajo manggaya ka manggaya se. Paruik lapa, kecek ka apa lagunyo. Ma, samba, Ma. Itu nan ama pikian kini ko, Ma. Ah, nan ka disamba ko, ah. Ko paruik lapa bana, Ma. Paruik ama lapa ko, Ma. Nak paruik ang lapa tu. Paruik ambo lapa lo ko, Ma. Lek muhang pai bali samba ka ateh tu, ah. Ah, bali bahannyo banyak. Dah bayar, Ma. Bahan a tu, Ma? Bahan ka disamba, yo. Ah, iyolah. Mangarati urang. Apo ang bilo kalau ka pulang ko? Makan awak ai baduo nyo. Yo samba yo, Ma. Ama berang se. Ah, nan ka disamba ancak yo. Ah, kalio jariang sabuik, bah. Ang bali jariang tampek Tek Simar tu beko, ah. Jadi juo, Ma. Jariang sajo ka, Ma? Pulang ka jariang ka dibali ciek tu jo santan-santan, eh, bisa jariang digulai dah. Eh, tangah dah, dah. Ah, aku pitih mogi, ha. Ah, iyo. Ma ko lah pitih tadi tu? Nampak pitih ma dah? Salai tu pitih ma tu nyo. Ah, ko nyo. Ah, ko ah. Ang balian ko. Ah, jadi, Ma. Ang balian pitih mo ko. Jadi, jadi. Pitih mo, pitih 50 nak. Banyak bali ye nak. Kalio jadi anak orang modal tu doh. Eh, tangah api. Lai, Ma. Lai, lai, lai. Piriang, Ma. Agiah lo piriang kamu, sungkuik lah lakang ni nak. Eh, tapi bali jariang, Ma. Ayo, pai, pai, pai lah. Pai, Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak Sege! Oh ya. Iyo kan? Kareh bana musik makan. Ah, Mak. Ndak ado nampak lagi luak tu, Mak. Wak mancari inyo lo, Mak. Ado daging rumah, Mak. Eh, tadi lah di rumah kan. Tadi tahu Mak tu. Ah, Mak. Ko lah paliang kareh, Mak. Ndak bisa dikareh lai doh. Lunakan, lunakan. Alah paliang kareh, Mak. Ndak bisa lai doh. Eh, iya. Ko kareh, ha. Baa kok Mak campak, Mak? Eh, yo bisuak ko kalau mangecek jo urang pakai sopan santun awak, pakai etika. Ndak model itu tu kurang aja awak namonyo nah. Heh, maaf, Mak, tapi musiknyo sero lo, Mak. Rancak iyo lo, Mak. Iyo, walaupun sasero bana musik e, Nyo awak harus ado etika. Kalau mangecek jo urang tu, matian musik lo. Lai urang jabam nakan tu lo. Ndak jaleh nakan tu, kato manurun, mandaki, mandata doh, ndak jaleh nakan tu doh. Eh, itu tu kan. Amak pulang lah, dai. Ha. Eh, bia ni, Mak. Iya, iya. Yalah, kalau cari dagiang lah kan, kau turuik ka rumah. Jadi, jadi, Mak. Sorry, Mak. Eh, nyo iduik nyo dah nak. Eh, garang ko mah. Dengan ni berang dek Mak Segeh lah. Eh, mande. Kok nampak detek, oh, kanai berang lah awak ko mah. Jadi nyo karajo berang ka berang deh. Manga, Mak? Eh, nakan, Mak. Manga, Mak, situ? Eh, iko kan rencana kami mancik-mancik tadi. Tu urang lah pai tu. Ndak jadi se dah. Siro main surang lai, Mak. Pacok main surang, Mak. Eh, iyolah kan. Tu Mak pulang lai. Ha, jadi, Mak. Mak Segeh se hobi mancik-mancik surang. Apo lai awak? Ngapai? Wak heran, sanak. Tiok ari wak mandian Honda ko, ah. Baa kok ndak maputiah-putiah, sanak? Jankan Honda, urang se mandi tiok ari, ah, ndak ka putiah-putiah tu doh. Oh. Patuik ah. Itu. Ko beda rambuik, sanak. Lah bauban sakali. Malu uban ko. Ko rambuik jaman now mah. Tak tahu gaya. Tu main tu jan di rumah-rumah se, pai kalua awak kalau main di internet. Rambuik jaman now, ko kalua ko mah. Oh, gitu ya, sanak. Murah tidur, sanak. Eh, waktunyo masak lah. Alah, doh. Masak lai. Masak, masak sendiri, cuci baju sendiri, tidur pun sendiri. Eh, mandi. Eh, yo batu cak Imai tadi nah. Waduh, urang tukang masak kan sero. Eh, payah awak mamuti lado. Eh, ya, ya. Kan ni malu ko lah. Sero lo mah. Ah, sanak. Lagu e sero. Iduik alek. Kecek Mak Segeh. Ha. Kalau mangecek jo urang tu, matian musik e lu. Oh. Baru mangecek awak. Oh, mode itu yo, sanak. Iyo, sanak. Oh. Kini sanak pai kama lai ko? Ko, pai ka lapau su sanak. Manga ka lapau, beko ka lapau lu. Cak tampek dagil wak lu. Lah lamo ndak subuik dagil, apo main-main wak kan. Iyo nak, nak bae dah. Iyo. Langsuang ek. Lah, pi lah. Oh iyo, iduik musik lu. Oh iyo. Musik. Sanak caliak-caliak se mah. Tolonganlah. Kok ndak sanak barasian mah. Eh, alah. Kalau bisa awak surang manga mintak tolong ka urang. Awak dek maleh ni Honda nyo. Ah, mako mintak tolong ka Kaisat kan. Mano Honda ko dia? Eh, karambi. Barasian salah. Banyak lah. Putar Honda ko lah. Ah, putar lah, rasai. Ha, belakang lah. Putar lah. Putar lah. Putar. Mak, kono dia kono. Oh, mak. Halo, Mak. Ah, ding, ding, ding. Ah, engkau tahu? Alah, tunggu santa, santa. Alah. Cukup. Ah, kau, Sat? Kumuah, ah? Sanak, engkau dah raya. Oh, pulang lah. Nyampe lu ni, doh. Telepon dek Mak tadi. Tiko alun barasiah, Sat? Sanak tu lah, barasiah surang lah. Kadang lah aku, ah. Pulang dah lo. Ayah lah. Lah, pulang, nak. Ya. Barasiah lah surang, capek jaga aku, ah. Awak surang, sian. Eh, kama ko anak mu tadi. Alun juo pulang disuruah nyo. Iyo pulang alai. Ajo marah ari ko lah. Ako ka lapa ko lewat je. Iyo lah barasu nak lai. Ah, sanak, tu dah gila sanak ah. Nah, iyo mah. Mancuci Honda tu tadi nak. Tu Dia glowing tu. Wak heran caliak dagil sanak. Tiok ari nyuci Honda taruih se. Tapi urang ndak putiah-putiah dah. Urang eh, tu Honda ko. Eh, salah. Makasuik Honda eh. Anak sembarang se. Lah, awak turuik se lah. Alah. Lah. Oh, sanak. Barasiah lo Honda pado motor ni mah. Tapi urang eh. Ah, iyo, urang eh. Ah, sih. Pai ka ma kalian? Wak rencana ka tampek dagil nyo. Wak ado mainan baru ah. Lah, goyang awak lah. Goyang. Tapi kalau awak mah, awak rencana pai ka kadai. Disuruah dek amak tadi balanjo. Kama pitih awak tadi, sanak? Ma tahu awak. Ado nampak di sanak ndak? Ai, nampak kini ko. Pitih awak ni. Ma tahu awak. Kok dagil yo nampak dari siko. Deh, di ma ilang ko sanak ah? Deh, pitih amak awak bana ah, ilang ah. Cuy, ngingek lo, di ma lo ilang eh? Kalau tahu ah, ndak kau tanyo sanak ko. Cari isi dek apo sanak? Di ma sanak, sabuik urang utamo, atau di situ tu? Oh iyo, Mak Sege. Hah? Hah? Ma tahu amak kan? Oh, nak kan ka ma lah? Awak nolong Rapi mancari pitih, Mak. Iyo, ndak ka mangecek mah ko jang doh. Ko nyo suruah dek induak tu, yang lain lo ang karajoan. Dari pagi nakan malalak tu, Mak. Ndak itu doh. Ang cari pitih tu sampai dapek. Alun dapek pitih tu lah, ndak buliah ang pulang doh. Nyak, ampek. Lamo.